Kalaallit kinguaariit immikkoortuni sisamaasuni naggataat. Atuagaq Kalaallit kinguaariit 1 sammillugu nangissutissaalu atuakkiortuanut Karl Heilmannimut oqaloqatiginnissutigalugu aallakaatitassiaq. Aallakaatitassiarlu Hans Holmip 1991-imi aallakaatitassiaraa. Kalerannguaq, tassa ukunani aallakaatitani siullerni pingasuni naggatit aalajangersimakannersut sammigatsigit. Aamma maannakkut immikkoortut sisamaannut ikaarsaariarnitsinni oqaatigilaaqqaariarlugu immikkoortut pingajuanni Anders Olsenikkut kinguaavi sammereeratsigit. Taakkununnga attuumassuteqanngillat nunatsinni naggatigineqaqimmat aamma Lynge. Taakku tamakkununnga attuumanngillat. Imaluunniit imannak perusunnerunarpiuk Lynge taakku tikissallugit isumaqatigiissutigereeratsigit Nuummi Lyngit qanoruna ilillutik Nuummut pisimasut. Tassa taanna oqaluttuassartaqalaarpoq. Qanoq ilillutik Nuummut pisimanerat. Tassaana avannaani niuertussaasarsimasoq, arfanniarnermilu aamma siulersuisuusarsimasoq. Kiisalu niuertunngorsimalluni. Kingornagullu kujataani naalaganngortoq. Markus Nissen Møllenfort. Siuliani aallakaatitsigatta ateq taanna. Aa, taavat. Eqqartorparput. Møllenfort. Markusilu. Taanna inuusimavoq 1759 Kristiansundimi, Norgemi. Kalaallit Nunaanni pisimalluni 1786. Taanna Kalaallit Nunaanniikkami assut kalaallinut akulerusimasimavoq. Erniinnarlu kalaallisut oqalulluarsinnaanngorsimalluni. Allaat Avannaata naalagaanut oqalutsinngorsimalluni. Kalaallisut ilikkajannerni tassuunakkut kalaallinullu qallunaanullu atassuteqaatigilluarlugu ingerlassimavaa. Tassaana misissuinermi ilaanni Sisimiuni designationip illukkuutaartumik inuup naatsorsorneqarneranni. 1801-imi 2-mut. Taakku najoqqutaralugit. 1802-mi, Sisimiut 1801 2-mi niuertutut sulillunilu. Aappaani erniinnaq Kujataani naalaganngoriartorluni Nuummut pisimavoq. Sisimiuninngaanniit. Avannaanili siumorsimavaa tamaanimiut nagguiat, Nuumminngaanneersut Lyngit nagguiat, Albrecht Larsen Lynge. Uuma Avannaani Ilulissani qallunaap Nappajaap niuertorisiusarsimasullu Lars Lyngep ernera. Taava taanna Møllenforti Imerissumut, Kronprinsesse Islandimut pigami siumorsimavaat taakkua aappariit. Albrecht Larsen nulialu. Taavalu taakkua nuuleraangami tamaasa ilagisarlugit. 1787-iminngaanniit Kronprinsesse Island Imerissumeeriarami. Taava 88 nu suli naanngitsoq Ilulissanut niuertunngorsimavoq. Taavalu 1791 Aasianni niuertunngorluni. Taava Aasianni niuertunngorsimalersorlu taanna Albrecht Larsen Lynge toqusimavoq. Taava taassuma Møllenfortip meerai arnaallu imminniititarisimavai. Arnaat illuminni ningiunngortillugu. Taamaalilluni taava nuttarnerani ilagiuarlugit taakkua namminerlu pilersukkatut inuutillugit. Taava Aasianninngaanniit 1801 Sisimiuniortunngoriartorpoq. Aamma taakkua nassarpaat. Taava 1802-mi aggustip 12-ianninngaanniit 1802 Nuummi naalaganngorluni. Tassalu taakkua tamaasa ilagalugit. Kisianni suli kujammut aallartinnatik 1797-imi Aasianniillutik. Taanna ningiuat meerartaarfigisimavaa pansaarfigalugu Elisabeth Augustinamik atilimmik. Taava tassa taakkua taamaalillutik Albrecht Lyngep nulia meeraallu Nuummiunngorsimapput. Taamaalillunilu angutitaat nuliariaramik angutitaat marluugamik arnallu marluk. Kinguaarpassuit Lyngit Nuumminngaanniit avammut siaruartitarput Kujataanullu. Taakkua nooqatigisimasaat tassa sisamaasut, meeraat sisamaasut, tallimmerlugit nammineq paniminik. Angajulleq Rippikka 18 ukioqarsimavoq Nuummut nuukkamik. Larsilu, John Lars Lynge, Lars Albrechtsen Lynge, 14 ukiulik, Anna 12 ukiulik, Eliarsi 10 ukiulik. Taavalu nammineq arnaanit meerartaani Elisabeth Augustina ilagalugit. Taanna pania, Møllenforthip pania, uani Elisabeth Augustina, Savalimmiormiumik inuusimavoq 1797 Nivaami. Savalimmiormiumik uinissimavoq nappajamik Nuummi, Poul Hansen Laage, LAIH. Katissimapput Nuummi september arfernganni 1829. Qitornaqarsimannginnamik taakku. Naa, kingorna. Naagga marlunnik meeraqarsimapput kisianni. Naaniissimanngimmat. Kingornatigut aallarsimanerani. Aallarsimagamik 1830 qaangilaarnerani Savalimmiunut utersimasut taakku ilagalugit. Kisianni kingorna nulia utersimavoq. Sisimiunut toqusimalluni. Taanna Augustina, Elisabeth Augustina. Ernerat qajaasimasoq. Paniat ilumut taannaassaguni ukiuiluni qimattussallugit. Maninikuuara Paamiut Kirkeborianni ernisussiortuulluni taqqavani toqusimasoq. Taakku qatanngutigiit sisamat nukappiarartaasa marluk. Imaluunniit qatanngutigiit tallimat taanna nammineq pania aamma eqqaagakku. Nukappiarartaasa marluk kinguaavi tassaassapput Nuummi Lyngit naggui. Suu, taamaappoq. Siullermik taassuma Larsip, Lars Albrechtsen Lynge. Tassa mellemnavn, angummi aqqa mellemnavniliullugu. Inuuvoq marsip arfernganni 1787. Taava Nuummut toqulluni 1848. Nulia Christina Matthea Alsbach. Hans Egedep anngutaqqiutaa. Inuuvoq 9. april 1781. Toqullunilu 1855 Nuummi. Taakkua erneraat Markus Kasper Niels Lynge. Tassa taakkua kinguaarpassui Lyngit. Taamaalillutik avammut siaruarterput, tamaani Lyngit nagguigitserlugit. Aamma taassuma nukaata Eliarsip. Elias Albrechtsen Lynge, taanna inuusoq 1791 Ilulissani. Toqulluni Nuummi 1852. Nulia Hilka. Kiap panigisimanera naluara. Inuusoq 1790-imi. Aamma Nuummi toqusoq 1859-imi. Katissimapput 1815 Nuummi. Frederik Berthelsenimut. Nuummi assit pisoqqat uaviatiit aamma meeraanitsinnit tassa taakku isigisaralugit aanatta oqaluttuuttarpaatigut aqqinillu taaguisarlutik. Tassani aqqit ilisaraakka Makkorsilu Iliarsilu. Makkorsersuaq. Makkorsersuarmik taagorpaat. Aamma ilaqaraluarput naalagaasaq. Niisi. Tassa aajuna, taassuma niisertugaat taasarpaat ataatama niiseqqortuuminnga taasarpaat. Niiseqqortuuminnga taasarpaat. Tassa uuma Makkorsip Niels palasikkut, Niels Lynge palasikkut aataa. Taassuma tassa Lars Albrechtsen Lyngep atsiussimavaa tassunga ataataasarsuarminut, ataatasiaminut, taamaannakkut oqartalerput. Atorfeqarsimavoq aamma taanna. Markus Niels Møllenfort Lynge. Taassuma aqqit tamakkerlugit. Ila Niisinngortinneqarsimavoq kingorna. Nielsenniugaluarpoq. Nielsen. Markus Nielsen Møllenfort. 1824-mi inuusimavoq. Toqulluni 1896. Nulia Kirsten Andrea Anniita. Tassa taamaalillutik Lyngit Iliarsi kinguaavi. Iliarsi Kulorsi. Tassa taanna Saamuulimut, nukappiakasimmut, ikiortaasarsimavoq. Aammalu atuartitsisuusarluni. Kinguaavi tassa atorfinitsiterlutik tamani siaruarnikuupput. Aamma una ungasinngitsukkut Atuagagdliutitoqqat qupperarlugit naammattoria. Taakkua kinguaavisa ilaat Nuummioq Aaron Lynge ajoqiusimasoq. Joo. Ajoqinngorsimasoq Nuummi ilinniarfissuarmi. Nuummi ilinniarfissuarmi inerami. Tassa pappiarani takuara qavunga Paamiut Kujataanut. Tissaluk. Aamma Armaani taharpaa taqqavaniittoq, saninnguaniittoq. Kangaarsuk. Kangaarsuk. Kangaarsummi taqqavani ajoqiusimavoq. Aamma Schmidtimik naggatilimmik nuliarsimalluni, kisianni angajoqqaavi toqoreersimammata allassimannginnamikku kia meerarsimaneraa. Atuagagdliutini 90-ikkunni eqqaamalluanngilara ukiua allaatigisaqarsimasoq. Assigiinngitsunik marlunnik nammineq ilinniartuutilluni palasimik anguartaalluni amerluliarsimallutik tassa Sisimiunut. Taavalu uteramik aappaani ajoqinngorami. Aappaaniussaqqooqaaq tassa ajoqinngoriartorsimapput umiatsiarsuarmik taqqavunga. Aap. Allaatigisimagaat assut nuannerpoq atuaruminarlunilu. Atammimmi ajoqiulluni toquvoq. Aap. Taavalu kinguaavi nulia meeraallu tamaanga nuunnikuupput. Aalup kinguaavi. Siimuukkut allallu. Aapillikkut. Annertunerusumik eqqartorsinnaagaluarpagut kisianni tassa kinguaavi atuaganngoriarpat atuarneqarsinnaajumaarmata allatut ajornaqaaq tamaanga killiinnartariaqassaagunarpugut. Taakkununnga tulliliullugit immaqa naggasiussassatsinnik suummita piareersimakannerneruigit? Naatsunnguamik eqqaasinnaavakka qulequtsersimavara naggatini assigiinngitsuni sisamanut Hin Petersen Jessen Jakobsen. Hinillu siuliat tassaavoq Norgemioq. Niuertussaaneq Peter Lorentz Hin. Inuusoq 1729-mi Norgemi. Arnaa tassaalluni Kissin, immaqa Kiski, Christina Sjöblad. Angutigalugulu arnap taassuma uissaa Jens Hinn. Arnaa tassa taassuma arnaa anaanap Christina Sjöbladip tassaasimavoq Hans Egedep qatanngutaata Christina Poulsdatter Egedep uiminit siullermit Laurits Hansen Sjöbladimit Torskenimi Norgemi sognepræstimit palasiunermit pania. Taavalu angutaa Jens Hinn. Tassaalluni Hans Egedep arnaata qatanngutaata provst Peder Hinnip ernera. Aamma Norgemiut. Taamaalilluni tassa taakkua kinguaariit Hans Egedekkormiunut tunngalunik siuaasaqartutut oqaatigisinnaavagut. Taanna Peter Lorentz Hinn Norgemioq. Tassa oqaatigilaarpara qanga inuusimasoq tassa 1929-mi Lofoteni Øksnesimi. Taava toqovoq Nuummi 1794. Taanna ukioq 1745 Kalaallit Nunaanni pivoq. Qasigiannguanilu ajoqiulluni. 1852, 1752 tungaanut. Taavali akissaatit sullugalugit akilernerlugaat, taamanikkullu takuat ajoqut akilernerlugaanerat aallartissimasoq. Taanna akunnequtilaarpara. Taava Hannelimut atorfinissimavoq. Ilulissani niuertussaalluni 1771 tungaanut. Tamatuma kingorna Nuummi niuertussatut sulivorsuarninngornissani pensionist 1782 tikillugu. Nuliara kalaaleq Louise inuusoq 1740 missaani, kuisittoq 1753-imi. Katipput Ilulissani 1757. Taanna nuliaq toquvoq Nuummi 1796. Sisamanik qitornaqarput. Poul Hinn kuisippoq 24. marts 1769 Ilulissani, Nuummi toqulluni 1775-imi. Tullia Jens Peter Hinn inuusoq 12. september 1793 Nuummi piniartuuvoq. Toquvoq januar 30-ani 1815 Nuummi. Nuliaq kalaaleq Rosina Nuummi inuusimasoq 1770 toqullunilu 12. oktober 1825. Taakkua tallimanik qitornaqarput. Tullia tikiinnariartigu meeraasut pingajuat. Niels Peter Hinn inuuvoq 1775 Nuummi. Aamma piniartuuvoq. Nuummilu qajaalluni 1812-imi. Nuliaq Sisimiuni ajoqiunerup Jakob Berthelsenip nuliatalu Christensip paniat Karen Christina Berthelsen inuusoq 1788 Paamiuni. Toquvoq 1853 Uummannaarsummi Sisimiuni, Sisimiut pigisaanni. Katipput 1805-imi. Sisamaat Christine Bolatta Hinn inuuvoq 1779 imaluunniit 78 Nuummi. Uia ajoqiunerup taassuma siuliani taasagatta Jakob Berthelsenip nuliatalu Christensip ernerat ajoqi Bertel Noah Berthelsen. Inuuvoq 21. september 1784-imi Paamiuni. katipput 21. august 1805. Tassalu taanna Christine Pulatehin Berthelsenimik kinguaaqarpoq Sisimiuninngaanneersoq. Una angajulleq Liup tullia, Jens Peter Hennip. Tallimanik qitornaqarput. Esther Louise Henn angajulleq. Esther Louise Henn inuusoq 1800 Nuummi. Toquvoq 77 Nuummi. Uia atorfilik Johan Christian Mørch Kleist. Inuusoq 1799 toqullunilu 1853 Nuummi. Kleistimik taanna ilanngussimavara. Tullia Sara Ruth Henn. Inuuvoq 1803 Nuummi. Toqullunilu 14. september 1881 Maniitsumi. Nuummi niviarsiulluni niuertussamit qallunaamit Holger Biilmannimit ernertaarsimavoq. Taannalu tassa Sara Maniitsormiut taasarsimavaat Saravissuaq. Immaqa aalajaatsorsuusimammat Saravissuarmik taasarsimavaat. Taassuma qulaani taaneqartoq Saaqqap uiliuppaa Maniitsumiilluni Nappaja qallunaaq Paamiuninngaanniit 1837 Maniitsumut pisoq Jens Peter Friben 1816-imi inuusimasoq. Sorpiami inuusimanerpoq Danmarkimi. Katipput 1839 Maniitsumi. Toquvoq 1866 Maniitsumi, taakkua tassannga qitornaqanngillat. Tassa Saravissuaq taanna ataatsimik erneqarpoq. Biilmannillu taanna nagguigaat. Pingajuat Charlotte Eleonora Henn. Inuusoq 1806 Nuummi. Toquvoq 1857 Maniitsumi. Uia atorfilik nuliarneq Poul Niels Jens Bech. Inuusoq 1802-mi, apersuisersimavara iluamik takussutissaqartinnginnakku. Toqullunilu 1873 Maniitsumi. Katipput 1829 Maniitsumi. Taanna Bechimut ikkuppoq. Taakkua qitornaat pinngikkallassavagut. Taava taakkua kingulliit Bechit ingerlallualaartorujussuugamik pingajuata kinguaavi amerlapput Bechini. Allanik sisamaata kinguaavi tassa aamma Berthelsenimut. Taanna kingullersaata sisamaata. Taakkua annertuumik sinerissami aamma siaruarsimasuupput. Naggataanillu pissutigaara Petersen. Ajoqinnguartuuvoq Maniitsumi ajoqi. Jens Petersen. Angutaa Hennimik naggateqarami. Piitannguarlu naggaterneqarsimannginnami. Ilinniartuumik qularnanngitsumik Peterseniinngortissimavaat. Taavalu Illua Jakobseni. Aamma ilinniartuunikuuvoq. Angutaa Jakob. Ajoqinnguup angutaata qatanngutaa. Jaakkuugami. Jaakkuumik ateqarami. Hennimillu naggateqarluni. Kisianni taanna aamma ilinniarpassuarnik ilinniartuutillugu taanna Jakobseninngortissimagunarpaat. Taanna ukiorpassuarni Erna Jakobsen, Isak Jakobsen, ukiorpassuarni Atammimi ajoqiuvoq. Atammimiullu Jakobsen taanna nagguigaat. Unalu Petersen tassa Maniitsuminngaanniit Petersen ajoqinnguup kinguaavi Petersen taanna naggatigaat sinerissami. Jessen akulerunikuuvoq taakkununnga. Taakkununnga. Tassa ajoqinnguup nulia, ajoqinnguup toqummi nuliaqquqaa Jessenimik. Uinikkami. Uinikuugami. Taamaalilluta tassa pisariusorsiukkat imaluunniit suliatit pisariusorsuit tamaanga killikkallartigit aamma suli soorunami allanik ilaqaqimmata pappiararpassuillu aamma nassatarigakkit imaaliallaannaq aamma tulleriiaarlugit piararpalutsitsivallaalissaqaagut tamaanga killiinnarallartigit kingorna. Immaqa atuaganngorpata Oqarputimmi ukioq missiliorlugu qaangiuteriarpat saqqummersinnaajumaartoq. Immaqa taamatut natsorsuutigisinnaagaluarput, neriussaagut. Eqqartugassarpassuit atagu tassa amerlagaluaqaat. Kisianni taama angalaneq akisutigisukasiugatta. Atuagaq Kalaallit kinguaariit et sammillugu nangissutissaalu atuakkiortuanut Carl Heilmannimut oqaloqatiginnissutigalugu aallakaatitassiarlugu Hans Holmip 1991-imi aallakaatitassiaraaq.